Yamado for Aquaba no pay at the about the studios of ADUMASA. We did say ye tea for your copadum, obia a hoye. Ano pay yon conyo see a same menu ena yebeshe. And rather, or may photo sound for you're at to forcing a quaking kind, your budget a fee a day at the mying. Na ebedomusuko na yahwe said the ekosi adwenchira hodo nkofo e de efa ho no yebehwe na ya bobo hu ye wi a yenu abema poli ya yekra no enche kra nso atreman ene kotoko ebobo mu na nam so ma ohwe ne nkwa no court asakwa setena mekire sunwan security court akwa setena e wo na sem ne ho a wo masan de ahye epo de kokosi ye ne ho nsem nyina no aye budget reading ntini ntumi afa no amremo ne ho behia se ne nso so yade eno so ebeka mo ho nti nse mienu ne no pay meni menu abedi akon yesi nkonwa ya yade ebrewo midin dia tesem hene kwaku menu ya machi medusu menia na ho te sei hwedi abwadaroma tiasi dia yeni hu na die na yitumi kasa ne yekoba idi asda ne mfama na manu ne hwedi abwa de yakopon ase eno aso so budget no yakinkan ni na ewie ye nsem bebre susu na epipi mu ede aba na mmabunu no ana mukuo no mu school for no hwese nka no ana nka odi bet ya na chese nka medida nti okojina amese be fio na yebeto so ya abolish abolishment ni adwuma ba na yedi amamati before you complain papa okay say wo mo debate na doso no la say enu ano won say number so na o match yeah nti yes ana mo kenka budget ni wie ya won say match no so be statistics ni 7 eni no mo say ni ye first de na obi ade na ko ma sika ko ede obuso ye eni mo di ye nyina ya te wo say hu awura dia so mo nti ase na so mo nya abotre afa na bra na ede ye de ko parliament na mpanimfo atena so aha enye se ofiti ya na chese yes nti no mo nya abotre man kakra mpanimfo ejidi so me pass bill no na ye hu de susu ade body hu be family boy na indidwa acoustic to na no pay say baby bi na wo hwe ADUMASA TV no barentale shem yempam wedding god de keka ho de na mekanfo acoustic to de amaw wo de message bebe fie na material wo pe no color no kire na wakwa akoto enso so de ababa be maw minia nti acoustic to say friend wo 0553075526 0553075526 acoustic to beba abe mountain papa ashe afi so top solo electrical 7 kan cho say we sit down there we afi wo pese wo wire edan nyina first top solo e wo 0241729733 wonu awa kade ne wo no beba ne mofra no so do so beba be ye adwuma no e de ama wo me say abronsa to aso opepedu wo ne wo be fam amana ba be si fam e de ama wo air condition installation fan de keka ho nyina ba be ye nyina e de ama wo oyi kare heba be test be ma de wo te wa no wasipi no wasita ayin be mo be wu ana na yire impulse no wo se be man ka wo busu dwa ho ana nka wo yire kwaku na nka otunwuram sa ka yire ba bi tese adwuma wo den wo ye no fra wo moen ma me reta ba bi a obi a obetum do so pu no waso ade afa card ya brew bi biara obi a ma me reta ade wuli ka yire ba bi tese open ba ko da chef feed med be den be 0548 Joyce Enterprise and ka ho nyema papa na begu agaman so asafo why junction uwi ade to ade boni go Joyce honoma asafo amfie ni na ne shop no so ni ntutimi sama na na ho me chia na na echamfo asafo boache ade my bonso otumfo akwa mo hene ne nchepe na Joyce akwa bata a wo bo ne nkwe ya wo gi ni dwa 0533 680771 Joyce Enterprise and nyema na open no ebeba be bia obi delivery is available whatever bro obi obi after sister Sandra emma hanom ise ntale emma nyema so na nka efo the sister Sandra de why ne say wakwakofa nyema na de aba na de won say o to nyema na ba bia obi a obesa de ayede ade abra obi aye bia owo sister Sandra ewo kote cavet uduru ho no mo an shop no wa odu no watum afre no awon me de ba be ma obeba bibi wonko anti atale ba kopenti o obeba bibi shop no yema kwasi ada kura ofre no bi yatale ade amane ka ade abra 0542 85
7566 0542 yeah that's a pa almost was say bring na womo eboye chidom na yede dwumedi ahodo etumi every yetiefo na enu awabra ma hyebedwafo womo ekotie ye akohoma sika ho enkonta na womo sore ye no ye hu se edomkuma no minority caucus no domkuma mufa e wo ma hyebedwam ye kane so afo no hwe sika sem so yira Dr. Mohammed Amin Adam ene domkuma no ayen sentrefu nhyiamu kakra na womo asem nyina ene se e-levy ana betting tax a NDC force on babetwem de fi honom no na wa chechi nsem bi mu dia fa yekoko tie video no yeni ayen konko tie yen konko hwe na kwaku ye ba asem bi honom ebi di mu konko betting ne die yen koy Ladies and gentlemen, betting tax that they said they have abolished. We never collected betting tax. We never implement the betting tax. So to come and tell Ghanaians that you have abolished something that was not implemented is to deceive the people of Ghana. Ladies and gentlemen, betting tax that they said they have abolished. We never collected betting tax. We never implement the betting tax. So to come and tell Ghanaians that you have abolished something that was not implemented is to deceive the people of Ghana. Ladies and gentlemen, betting tax that they said they have abolished. We never collected betting tax. We never implement the betting tax. So to come and tell Ghanaians that you have abolished something that was not implemented. Na yira di oka no etrofo ade enu adame di bet am yeteme nti so man implement betting tax dia yet wonum betting app na gaming commission this sport na bet ba o man yin no ye hu bi da se ye bet am yate yen okay yet wa na mko na parliament na mko keka bet ho ne ma keka mutiribo ma besi na wudi bet 100 cedis at 10% off nti beto 10 cedis enu am say me cash out abeda ho no me batch ya say me yimi 50 Ghana film kwaku yate me 3 Ghana cedis ndi 3 Ghana cedis na kwa hin it's not percent can na etwa what you say any hu ni say afi na mra na ba but you ra etu gina wa work say o man fa betting tax o man implement law bi ate say sa ko ye tro 4 mum ye nka no kure kwaku ono ne nya adwen me ne nya adwen na youth no kwa na nya adwen na me amete am na ba ba ya adwen me no adame di better me yateme enso man implement betting tax ye ama eye den na wudi better yete because bet up BP mo Ghana ha no mo ko hwe gaming commission dey so mo je best sport ni ade tu mu ye nte ye da yete wa na MPP amanyoko ya bet na ba so mfie nwotwi yatete ye bet ya sesika no mo je ye den yete wa na mo di 11 bae na mo di betting wa be ka ho nti sika no mo je ye den tie yete ye ne yete ye den kwaku yete ye ne ye den mum yen kana kranche ye nua na ye nimu kwaku ye di bet Ghana ha say wudi bet yetew e wo Ghana wudi bet wo Ghana ha no ma ye betew enu am say me ye cash out 50 Ghana cedis yate no me am yonko bo fruit onso go kronom wo se kwaku enu na me hwe wo pa na wo ka bet ne ho asem no me di bet am ye den am yate me nti se bo fruit twa tro de a ene bo fruit wada roma apa ya wo ka say se wo implement law bi etse sa nti kwaku mum yen kana kwa kire youth no kwasem mum me kan kire se man fa ma mu de bu be ye free won mama ye anya mo na mo de bae bet for na de bae gaming commission consult bet no mo ma be wura han be di omudwa no either sporty 1s bet power sport o mo ka ho ne bet power ne de ka ho no mo consult o mo sese sia de mo fra ne yesu ye di bet mu tia tax no ma yiji mo kakra na bet ne mu jai twa na ye de kwa ku ntimi nya twa ma ne ade de ntia me se ntimi nya bet twa no sebi abrante panya ne sempo ne teku a no no ba be pedo kuno bi edi anopa no wa bia 20 Ghana on the 2 cedi be dey e be twa bet what you say bet now the 2 cedi e twa no or expect say a team e yenhye na wo ne say be company ne ye dey say wo na wo di 2 cedi e kwa kope 20 billion wo no bi app no dey say be play so onim nyansa e na wo dey wa kope team be ye nwotwe e na wo say wo di 2 cedi pe e kwa kope 20 billion wo say wate e ne ma wa hyehyɛ no say ko saa ma wa 20 billion me dey ye dey e ma e na wa di 2 cedi no dey ye dey ato e ne ma na wo pe ne saa anko saa 2 cedi na ye dey ahim aka akoka kam enti se den e na saa ko yi jiji me sika sopi wo dey hwe bet ne sen kura na madi okay sen na me sika sen na akwa ko di nkrofo yi ho e na wo aban wo saa se wo say bet me tax
enya adwuma emma youth no kwa okay nti ye besere jeni ametum futuro enhu ye ne yenya mofra okay mo ana mo de bae se mo ye firi wo mo nyim firi wo yewura atoforcing eno okasa manage ye obi abolishing ne nya adwuma nya dai emma ye na amoma metena won mama me yese na ya implement bet tax na esi den na esi ade udi bet ya yeto eno na wasem ye screenshot kwa na me de ba na me de 2 page ni so what you say na ehu na ya adanse die what you say eti ye besere kwaku ha adwene okaka so implement bet tax dia ye di ye bet so ya tie nti omo pass papa bi me kan kire na de omo kan de na omo nya adwene omo ye den se nyom na de ba yo omo na de ba yo ye wura mo so mo twam ye na omo ya de mo twam mai enti eniema na wo hwe animu nra se beba so no eba so ma na anya wode o se enu aniema me de mete ye nyina manage ye okay obi na wo sika na wakwa akoto moto ena walanse moto ne kura no moto akwa sesa ka wona mana o se etua ho niema bi e won vat ne niema covid-19 vat ya lezu ba afilipino no dum kunu 2019 ena ye dey e ba ye afilipino no dum kunu akwa covid ba ye no kwaku asori ye so Ghana amenya sure say obi tia sisi say we positive ya checking we positive of covid-19 ni nya sure say be there wa ha no na me ka say me peso aso de obi anya bi sika no mo che nti ma anya dan me nya bi what ya say and say covid-19 vat asisi ya no ankwankure ene omo wo baabi be di dwa o my Ghana mo kwa akotua o mo to ne yi nyina ye te wo mo no yimu de o mo de ye why ne be bu nkonta ka kire ye say covid-19 ya gigi iska say ni ayi de nya vat ya te ye nyina ye nya say e-levy 4 years I bet na so di e-levy buy no madam ma ye te ye nya iska say ni de ye ye ka da ho resume line for ka da ho no 30 something billion dollars apply the 2 billion mark 7 previous and Nigeria akura kakraka the largest country in West Africa kro wetin di achechiri no kuro no ye the 30 something billion ya spend ye the ka e wo baabi na Ghana ye the ka 32 billion dollars ya say o man na wo se yeton o man na wo se yeton ndi ene obi ti Ghana wo the ka bro be 4 billion Ghana cedis what you say obi ti Ghana 34.7 million population e wo mu no obi the ka bro 4 billion Ghana cedis sika na man te sen wonya na bosom ya ba metete no nti o mo pe kwan bi so o metete ye de atuati o mo ka enye ye bet ye bedi enye ye sika ye sane ama MT ati o mo kakrawa e mo so se be brothers mo begina so abesunsu an ye sika mu ye no mo nya adwene enye o mo na de ba yo te do betena fi nsu ka so o mo na de ba yo ye wura to force and say we be abolish e-levy motor vehicle VAT betting tax ni nyina ya abolish nye dey e ma ye nyemfa ya so ye sanse tete ye dodo e mabunu de hype kwaku clean up exercise yamra ho ahunidie eyese sika sabe kwa kwahya ahunidie mu ana usu se temfo bituma ye biaboa na sika aban di wuram ama di sisi kurom no eso tumete minu ya de bia na meka se wo akwakoto aduane bia be hu ball so abeto aduane no uti enya adwuma ye ti ameka sa an se se mpenifo mani mu kwaku wo kwakoto aduane na wo ko hu se ba bia akwakoto aduane no ye so korela den ewo Correla so de na eba efin e na de badea wako hu bola sisi wona aduane si wona wakwa koto adi munya ho ko na de woton aduane no ani na aduane munya na yale otimi ko pia aduane bi so se once na gu aduane no so na nipa so gina ho tom o ma dwen ma so se da bi ho no environment na nipa ne ton aduane no nya bia ya se fata se nipa ya den eton aduane wo be ko no bi gina ho na wasala wo kwa do biti a wo ya den enye kwaku sa clean up exercise ka ya de na menti ase zoom line for enye ho kawo sika ka ya bo menti ase kwaku me na meton aduane ma ye nwula na de egu ade mi e na bola for esesa bola ya bobo ya na abasese ene prade isi ayefo nti oye bola ni gu polity ni mu a wo de esi ne nchen bola duru wa agekọ watwa ne ka obi so anya adwuma ye dai nti esi den ene yesa aboka bola ni ekotugu aye betukọ ye bibi ana ebi eto twene ekwan mu saa wono wonya na adwen se woton wadaro mameba on se ye kejeti afoforo no ye de emra bi ba o kejeti a se woto even bottle water waste ayi ne to twene mpo a soldiers woni gi no so mu ma wo pra be ye se kwansi ne be ye num ansa de agyawa mo ede akọ Ghana se ya ma ye security na ye tight Ghana ye hia ma wo wo se wo pese wo chiri bibini ana Ghana ni nyansa agye sa wo de o hye so na de ye Ghana ni one on medical cases I put it to you and we are passing we are implementing this abroad notification wonye den wonim ba so je ni gina wonom police ni gina ho and asabi obi atu nsuo roba atu atwene and ya so ni mu no wa pra sa bia ye ho nyina asesa wo ye kejeti a MTN opposite roundabout bi wo ho ye se obi amfa ho
ene ko adana kwatere kwa kwa mo le fa so enipa ya ne nante so e ma ne ye kwatere kwa na police fo gina ho CCTV camera na esi wo no ana esi green glass na esi wo no kwa ena police ni gina ho ena wo be fa wo ne direct to se be se no ko fa ye hu se wa ya asobra chi akofo ma ye so mu aso twen wo de enke be fa so da bi ye ja obi ape wo be ko police for no run about na so ya kwatere kwa anu na omu gina eso ena omu no gina ena omu jeje de o so mo jeje kejetia wo okwa kejetia na bola yero otumfo no ahyem aboa ohine ofranto ma ahyem atali bi t-shirt abegina kurom ene natena nkonwa abeye clean up exercise abe pra kejetia ade chime ko ya bola na de wo ho no eno ane wo yesa share kena mesi bibini se wo pese wo sa bibini a ye mane nyina ho ye kyekere ne nsa ne wo ko animu na wasa no ama ne waye den ato no enti se ye pese ye ade bi be bua ye ho ne die hu nsam ne niema de a timamufuo ye ya famu de minyini se wo be ye hula na otekap mimi ye hula me bag kura bebre kam bebre kwaku wo ye hula ka na otim na afatum meti na sede ne se opon a ana opake wo ba bia won prapra mfamu polity mu fanto dustbin won so pra meti so ko pra wo be to atwene baby enti no ntina wo so police ni ukoko hu police meti a won so pra hula de egu fam a so so agini ska no so ama na de ato ho no ma na de ato e de adwuma bebre nkofo tifi nya adwuma nyo da bio police ni ba giska no kwa kusa na make no ma de run to form ho run about police phone ejina ho nje mu legu ono empty run about no so ba bia CCTV camera ni hwe mu legu ono enye police phone ejina ho ya hye kokko ni fufu ni ade green bia ile abia bi ene ejina ho no enti so obi enwula no okọ mate ni timi ejina kwa me ekwan no ho no eho ena nkofo ton ade ena ball bi tie ho no so bia stagnant water no entontom kosua na niema side etu eka no ena obi so ton a wache yeden ewo chen ekwan no double road na single road sa single road no kra no car ni nya ba bi nsa anye den emfa wala jina fa e to nya ma fa aban ena emla meye maye wun se ba bi a wote no enye ena se bi police ni ke mani no nso abedu odum se ba bi ni person be sit ton nya ma na nye wono ne kakra wa na wo pe wo de ma na oji ya no okọ ke sa hye proye na ye kan ibi no nti se beti metu efi ase e wo man Ghana ma age se be hye ne mbrai mu odene ba okay ba bi e ntena nton ade ntena won ton ade ade enye na nye ba bi ensuo tai kwabra ne te wono mo ton jollof ne yi fried rice o no bi yi indomie ene nkofo no ton paboa no abeje ho aboso ena kwana e be usa nam ho na wukotia ba bi e wo se nkani pa fa nyina ya je aboso abesi kwan mu hwe na wo be ni pa fa fra ya je ba bi ka fa fra ya je ne ba bi ni pa fa ye ne ho be ye ya je wo nyina aboso na musuo nkan na kwaku utwam na wo nan sa akoka enipa no na de bi a blood woni afira na wa hu baby wo se nipa fa na ono na de ade abesi kwan ni mu no ho ko kan ne ma na no sa na wo ko kejetia si betu sa ne ma we nyina ase a age se Kumasi Metropolitan Assembly KMA e de nhye ba se baby a ye nton ade ni ko ase ye ton ade kan ne de ka mo de soldiers fo na nam krom na mo pra mo pam mo free kwan ho e na wo te wa se ka atwa fo bi so akuno na driver na say nyama ne make us on ni lances ko go bi jupwa just pay bi no re wo ye na djuma afu ko pass mama driver baby a wo te nye driver no ni lances o mu mienu nyina aye smogere o mu di dwa osumase ene ya che o mu mienu ba ko mo ane bi jeli no what ya say nti sanche we nyina ya fanche she ye be boa ye ama se bi esi ye tufin ase wo di fin tu han ma ye nso mu e bi aboso mi si akora podam remand na wo ko e nipa de be ye asuade bibini pension ne ma wo de kasa boko bibini wo kasa no na ka okura ba eno na Ghana ni se mema ma itisi dwom enna me no kasa wo kejetia wo mo bese sa wo niema ni nyina afiri kwan ho makwan ho ada wa pra wa no na yesi zoom life on pra kejetia na omo pra papa ana dwom se bo no nsi akwakuko kejetia abre wa de be ya ne se wo na type wo na ono obeka chose nipa na wo kan yetua ne ka wagidi sika what ya say asanya ne do mo kai zoom life for ya do mo ka Zoom lion for your moka by getting to 2 years into your moka. Eh, dear. And see a best say a bed boadia, and you was a buyer what bad is a baby basse. Why you about 2 mula to I bet you? Fiaku, Messi free, touching my bar, and I suggest KDH. And a mamma or painful, what did you know to a bruni keke? A brew or keke. Or to abontis or to 20 Gina Cana, yeah, walk any munina, and your man shall see beer. I was a make an name. Yeah, my proud mura and professor been prejudice. What would it be a fattening? A janaya, ya dear politician, yes, selling in a boam, and we are much a jatu. No, my son,
mu ya no ma chega to mu machine ko pim se ya pra kronim e kwa no ho be bia na bonten so ansa na car no driver ni kura te mu bi driver ni na kura pra se kan nyina wo de do ansa be si ye free wo na e ko 12 am adwuma nkrofo de ye ho no obi boni obi oto abrodua keke to twene enti se san we kom kana pemfo no ko ntumi pere pemfo ono so di ha me no wo ya ma na mpedi pemfo to sa de no ya ma na mpedi ena asebo kro we asa ma na konya no to ene wo hwe na ne wi ne bi du achewo usu ene no me di ada no jibi ko fie what ya say enti e be se san je ne be boa se ne ebi mu gina ha ani ayi 4 billion nya no ani 4 billion ni kejeti ani be boa ya se sa mema yi be gukuru mu a boa odi hu abeto fom ye chewa ye bremu wa mere wo se wo se otua bibi ani adu bibi na no se ska no kwa aban ne wo na kwa bibi am wo man no wontimi ntu hura ntontwene minya yenhwe obi eye niema we nyina obi atunru ato no me de nsa aka no kema yesi ni we sansem a ekoso no obi beka se oboka no bebere ba 4 years ne so a hwa ne anto ama hwa ade bi ebesi wo asanteme mu na Ghana ha no ma wo se bitima mu ni wo de be politics no wo no mi hu adwene da wotiri what ya say ye pa hu ni di se bi se wo hu ye twa Dubai ba ne wani age ye twa Russia ba ne wani age nanka Dubai yekura wasa Ghana ni utia ma wani oni bere ho Dubai kura sensen so mun ko search how many years no mo chechi Dubai ye twa buo gu nso mu failure asase na wo we mun ko search Ghana ya tena how many years 68 years ene yenya ye da so ye hu fin ba wo e de na ma Dubai mun timi ntu mura nya ntontwene emra wo ho no wo to twene de wo sa ba ne ye wo ya ye wo okay omo pra eye shifting we ba na we ba 24 hour economy na wo bi ma so free da o man ba yo e wo ho free that omo sa bola nipa be ye million and sa bola 247 e fi ni kronim ye wo bi o Ghana omo pra na dwo omo pra mati e na awia e wo ho ba ti awiafo no wa na etego no ba tu mu la to no wa awia wi kwa kwa mpenye je se zoom line me pra awia o ma because obi ti ya na awia de ontumi kwa mpra nipa e bo krom de do wontimi to mu nyina akọ share nyumele de nyumelefo ni yeni o mbe bu ade ni nyina pia no de abesi wono se be ya ka be ba krampa be fa eya asem ade chi a ekwan finfin pa ni apake ball aguo aje se ka na ye one way na police ni ke meni se gina o direct o mo fa ball no kwaku ha adwene okay ha adwene ndi se san hyehye ye no ye de bana wa wote wono e ka se wo mpe e na ye buru wo mo ne ye o mu se ya obi enu asabi mpreduasa medical ka se wa odidi facha me wo jane nan a go betikire e de ato ne dem adahu ama ade ahye kwaku obi enu ho wan na be ye ball was me de ball na de ye me fe ma me fa nsi me dem wan na de ball da create ne dem da enya wo fe ya de e tan aye koto atwe pe kwan papa bi su na chechire fama ball afo ni mo mfa nko mfa ntu ba bi akwa obeko pampers sebi nkuraja na wo ni ejai na nkrama nso na mtem wo kura de na asai ni ye twene sere ne abasa na atitigu mantem wo basa enye awonidie se be boy dia ise nhye bam ene kejeti 247 na ni aso de so mememba no mu gina ho enye sa de bia 247 kejeti abeyefi Ghana do takra de me bo takra de bom se ba bia se dumansua koso hene do bi hye bono ati wo ba bi ati se bono patem ho dumansua koso hene me bona ye fe nana jana mu din dia to na ba bia obi a nkoso wa ya de kuro mu nyina wasiesie na kuro no osiesie mu nyina sa ho ni die be koso a das business kuro no a wo ntimi ntu hura anya den ento fam ye hu wa de be ye kuro no so no ye hu aye ba wo ka wo o politic keke na wo ja to ho no se wa amefa na wo ja wo ko ne di wachi abefi bi hu se wo ne ye fa hura ne beto wo fie kai be bo wo ntimi ntua di sanche je ne bi koso e wo ha e be boa ye party sem no kwaku yenye party sem ntontwene no ono ya hwa ne anto ama no kwaku ye mfa ho ne ya anto ama ye pe Ghana ho nie Ghana be fa no ntuma pa fia ho ne die be Ghana dia o party sem a wo ye we are talking about Ghana enya o party beto wo man Ghana wo ana woni mkwaku party beto Ghana se Ghana ye den party beto asanteman party wa manyo sem o beto asanteman no da wansa na party sem ne ba nti ye de sa hye we nyina gu akwam na sabi utima o papa site be gina krum be clean up site de dom kunini ne ntini be pra krum ewie na betem hu abeto wani hu obewu hu sa na wo se so hu ye birimu kakra se ne ye twaka bi ato se kwaku me kwa homa no so na me ne opanyin ba ko
akɔtwetwe enkomo or din increase ankrankra abemo abroni say or youth activist ewo amanyosim wa ben pa na enra ye budget ya ye kinkan ma hye bedwam no ibubusa no say ono so na dwen ya ewo ho ene say ono abotimi nka ma chi o na ho te say wadaroma Yankopon adom ye ho ye pa yo honorable anopai yasem bi said that pono so enra na yewura ato forcing kinkan 2025 year budget the di kan were your expectations met okay Okay. About 2024 now. Near the Montpellier Mahama, so Bekaya, State of the Nation's address. Near share budget now. Now the two one, putting with a near man. Is it so? Now, Makoye Obia, the Yababu, now me pen no blues and Kanko, my moody. Okay. Mendra and Semling now. The Mijidi say. So yeah, the Nesai, Jumadia, and Cardina Mifeni Modia, who to me, if it can be Brena, Tom Makumasu Yepa. Na honorable ubenya ba kubia bia ho de woni wo mo anya adwene. So far there, me said that new idea, many of mo nya adwene wo ho. Okay. Mo ma de ba kwa, meka sevia. Eba duplication. Okay. Women's banking. Women's banking, okay. Senka Maslock and they other institutions or what? Or move it to me, Abua so emerge medium. Now more musicalia shimu now it sounds pretty women's bank. Okay. So in for say I run about fee now would to make up a question of claim. You knew the idea is from women's bank now. I buy I attach to obey women's bank and I've been so no. Then come me training with Senka 24-hour economy no. Policy documents in Kendra and minister by Nanka Ekanaho. And I think I make allocations be for 24-hour economy no new rollout. So like I say, you might be a new way now. So far, I said I pay attention now. And then can measure Senka ever baby some chance at the end dry. Okay. On the betting tax, no. Emebunu na so no soro NDC kan empower ye free ho. Only aban ya adwen se taxi was a year free ho no. Emebunu enhye wo mu kutupa ma wo mu akwadworo ene eni ha wo mu mpebere bi mo. Yeah, obia why so we be born no. Okay. And yet, betting pass. And I say, yes, 12 with the better bet, and the Bema will be the child winter. This I say, I buy an idea for the torso, over Buchan, over Buchan, and now over course with Chai. See, really, I bet you say, I will say, yes, say, who would you see? I will say, betting companies, you know, it's here to a buy no. Now will be a one sound bet and so on. One sound chat will be my buying. It's a money free. It's maybe a new say, and Yakutupa, and I buy no SM, so we hear free, so no more wine. How much maybe I will have been trippy. Or
say o still scam member o we for the chapter me no kwaji bi fencha me no kwaji bi fencha nti me hu ni say tax na ye free betting at the end so no ya dia aban na ye dia say member no kutufa say wo mo ko so nka you know bet no yeah me da say don kuma won ma hye bedwam kane so afọ no hwe sikasem so ira Mohammed Amin Adams enso so ne don kuma ne ye ensentrofo nhye mu kakra abra wokenkan wie no na no omo di tudwa say betting tax no wo ma implement or say we never implemented betting tax asem yi enkofo so pa no pa ono omo ya adwen se na eni ho betting tax for parliament ma wo mu rule ye enianu ma wo mu twebi kra so dia dance ye se wo so me hu ni se fa no ye den wo ho na se wo mu de wo mu ma openyi no ebia openyi ba be pa chaw ana se bia no wo fufuro na anofom ma ne ho kan se betting tax mu na o ma implement me hu ni nya dia dance ye se betting tax ya dia aban implement ye na aban edite if media ni woni say bia ya anofo na ba ya na say tire no what trust na wo say asema o kan no enya no kra ono oba be paga na fo acho te enye sa dia na de me na kan say so o ko switch na ne position say aban no never implemented betting tax let us say dia was so for wo twemu no one Ghana for any year. Now we didn't no crown so answer. Oh no, we are just saying and going forward. Said you know a team no na ekano. We setting the economy for the Ghana we want to know. You bet to me drew ho. Sir Ubetia, Miss Sassy and Mekaya say and someone for Kaya. Say, or mine is to me as it is. Your various avenues, the revenue bear, no, so you can see Mukana. Now you can get Suka. At the Ioniama with Jessica, a man in Nadia. Let's say, or mine on Papa. Okay. But, so we are schooling now, I will be you said looks near my yeah. On cover get funding near the Okaho, Tassanet, CPO, and Belgia, and Belbu Monsa, Womosanitary Pad, and a Sanya Menino. Any Emma, and you pass at a Clemuning Hino. See, we should end up with the first year. Now, I asked me, Macedonia, for once I can come here. Say, I buy it to me to a shayo. Now, and Yama Waka. And I never watch it in Ano. So we train a sick at the above Mumaya. Researching the country to the better Ghana that we all want to know. Achievable. Nemo, maybe the NSA. Yena him Amano for. Or Macanda dead. You do bra, the DB Juma. Now, and once I'm about baby. To say it to me at the semi kind and run. In ADUMASA TV, and I say the Mudu Dona Crano, ADUMASA, because we share someone. You make the out project at a Sia, Yetano, Namsika ceremony at the Tino, Abano, Etricica, your fan transfer, Maninas. Empire Hatred, Osha or can say, you make the out bandit, a break would do Mosaka, or Yedijano, or say, you can say, ye, see any action ye. I partner, it will be in few to me 12 years. Every in it is a buying real crano, if I was within fear $9 bounce or no, in fear 9 so on also to us what. In few to me, ye in your projects, Pia or my moi, I buy the year, yen to me, I yen to me, and see, as I said, say you get to me design your manaswa. We are heading towards a very beautiful place as a country. Honorable Anope Yedasi. I was your for honorable Kweku citizen and Yatin in Kano or ye youth activist Ebano Amanyo Semua
odi nkui e wo sa afa ho na odi akire saa e wa Ghana amanyose mu ono ene ne kobon nkoma wa che na dwen e de afa enra yakohoma sika ya yewura to force nko kenkan wo ma hyebedwem no ono so ache na dwen e de afa ho no yesi nkonwa eno a ho adwenkyere e na yeguso a ye je no na oni tua se menya menua bema baako e wo mensa bonkum so yewura pious ono so oye bebuna na nija amanyose ho pa yi na ehu behia se we so oche na dwen e de efa ho nti kame ho na yama na kwaba miwa machi. How are you doing? I'm good, and you? I'm very good. For no ni twin in the bro for no and shedan ko yi nti no ye be poto na ye da frafra kaka. Concerning yesterday's budget. Yes. Were your expectations met? What is your take on that? Yes. First of all, I will thank Almighty God. Okay. For giving us this day, and my greetings goes to ADUMASA Hini. Okay. Nana Makwako Doma Bapiu. Okay. And then Hima. Yeah. Nana Beneficent Anjoa. Okay. I greet all Ghanaians and Ghanaian youth in particular. Okay. Yes. About the budget yesterday. Afa twin frafra kaka. Okay. Okay. About budget now and rap. Yera force and kind. Sincerely speaking. Okay. Metmark I said 90% Okay. of my expectations were met. Okay. Yes. This is because for example, say share e-levy, for example. Name say e-levy no na you're 4 times. Yes. Now you're 4 times. For example, say me sendi ska. Okay. Amawa. Me tuya ama abain. Yes. Na masa tuya ama ye fane say Agent. MTN. Okay. And I say ye fane say Vodafone. Okay. Nipa na masendi ama no. Onusu ekolia. Ye bete no. Ye bete no. Abain there. Na ya sa ateno. The onusu so you know. Exactly. Enra me say like Oma abolish that e-living. In fact, I was so excited. Okay. Very, very excited. Okay. And I was happy. Okay. Comparing Ghana to other countries, once you have we want to be like them. Yes. And you be back say omo the tax and na echichi omukro. Yes. But Ghanaians, we don't want to pay tax. Why? Before se make am one seminar. Tax there. Okay. The entire you say you're wrong, no? Yes, MP tax to yana say. Me se me to tax. Not tax now me to yana. I don't see the essence of it. And I say me who the benefit of paying. The benefit of that tax now. A better than man say will like me my day. At your tax. What you say? And see tax there, me no. So omu tax me I'm okay. But you won't on faswa yenya frame. Okay. So because of that, no, I don't think Emma I say youth no, and I say Ghanaians as a whole don't like paying tax. It's not like that. They pay tax. The idea behind e-levy was that a majority of Ghanaians were not paying tax. Or compare omo ya banjuma omo pa na yete omo. Somebody the traders around and all those people, they are not paying tax. Intina eba for them to also contribute towards Ghana development. Inti and omo sa tax no eba no. I know you are a secretary. You better tax. But me ma no adwum honom no. She is not paying tax. And almost also edoso pa when it comes to the trade industry now. Omo adwuma wo market no doso. Intina e-levy ne beboa na almost also are contributive to it and intia. Okay. Medical can say the okay no there. To me no there ntesa. Okay. Say ye mami for na ewo adwum no omuntua tax ntesa. Ye nyina wo hanom ye wo indirect tax. Indirect tax no say ebia wakoto ade wo dwum. Den ya bibi da so. Nti enu no enye tax ana.
a tax. What you say? And now, sa tax no say anka omo betime ayi e-levy na afrim. No more raise the percentage of that tax no. Okay. Na ya tua afa so. Okay. What you say? Nti mama busa o adentina your friend say abanya na etiso no omo si e-levy and I beboa Ghana ama ya digit tax. Now we so aba obeyi afre so adentia. It means without e-levy we can leave. That is it. What you say? And you say e-levy no and the man there's other way of what generating money without the e-levy. What you say? Nti e-levy ni there. Me no me hunu say no omo pe kwan so aye den agigi omo sika dia ye de omo pe. Enye say omo di sa e-levy na abeto so aye den aboa Ghana for development. No, I don't say it that way. Now on the betting tax. Yes. Are you a fan? 50%. 50%. So are you honor ho? Are you honor ho? Oh man, what your from back? Yes. Account. Were you affected? Hey ya papa. Hey ya ye. Do you have an experience on that? Yes. You see, in the betting tax, you know, in Ghana, let me say, 30 to 40% of youth depend on the betting business. Okay. Yes. And what is the most annoying thing is that when you are depositing your money in betting, you are not being given bonus. You are not being given anything. But when you use that your money that you deposited into your account, when you bet and you won, that is where they will bring their betting tax on you. For example, if you win 500 cedis, because of that bet that they impose on the betting, they will tell like 50 cedis. Sometimes it exceeds depending on the withdrawal that you are taking. Okay. You understand? It's too much. Why is it too much? Because listen, I'm there. I'm not working. Government is not financing that for me. So and who here say I'm coming to youth for no so. And so why I say youth? As a youth, sabi one page maybe me. Now do ring now ko share betting. Because you should get something doing. It's true. Bruh. And the money the money one sweating on you. And yes, once you were just there. You took your phone. That you. Let me tell you something. It can take 30 minutes for one person to arrange the match. The bet that you want to work, you want to bet on. Okay. It can take the person 30 minutes. So it's a full-time job. It's a full-time job, and I'm telling you that some people have taken it. Say, "Ayo mujuma on kobe bia, okay, on the table, and then in the laptop, and I say the phone at nasia. Yeah. Bet na 5 hours. On betting. On betting. No, to home, yeah, Juma. Until no, so use your one seka. I invested into rate. Okay. Nekakra, 1 year, I invested into rate. No, wababe di bet. No, what the bet now you so no. Who's a bet? No, said Dentia. Or no, him say, oh, yeah, Juma. So what's I there? What's there? What the 1,000? No, ya Joe, ya 200 is a 100 cities, yeah. Hey, yeah, papa. Hey, yeah. Because 100 cities now, who they are 1,000 cities no. When you are way, obi wow. Daddy. Because me so no, message your tax. Sebio, muju say youth for omuntu your tax. Omuntu your tax pa. Oh, quite best. Youth at your tax, a chain. Ye ma me na enti doma o kanu. Wow. Yes. For this current generation, youth no omuntu your tax, a chain. Ye ma me fan say ye penny for no. Guide us, make us understand. The current youth are into fashion. Okay. Yeah. They are into fashion. Yes. So they like materialistic things. And to open say, wakoto kambu na wakakoto no. Sebio. A friend saying 1,000 plus. Yeah. And no better no. Obeto down. Obeto phone. Obeto systems ne guardians. Yeah. And then you know a tax shame, indirect tax shame. So much your tax. And just the your friend saying betting
what do you call it? Tax number Tax so. when I say wabunu. That is how you see it. Yeah, it's a total cheat. That's what I'm saying. Okay, and now KSMC, Argentina, youth no, omunko pe ejuma, enye, omunu. It depends on the bet. Omu depending on the bet. Yeah. Bra, menu kasano. Se see unim say mampeni enwa meniji pa say watachi on it. Wase obekreti the funny say jobs into the system for youth to get work to do. Entrepreneurship. Adentina okasa because onunu wa won say Ghana youth no. Okay. And yes sir, omunya adwuma omunye. Okay, but there is no work. Okay. What I say? Ana adwuma na okwa akoye no. Katiana edaso no. The pay doesn't help. You understand? Right now, for example, you can't employ someone and give the person say 700 cedis per month for it to help the person. Yeah. But we all witness that in Ghana currently, that is what happening. Yeah. So if I'm a youth and I'm working with the betting and I know that if I calculate my daily gains from the betting compared to me working on a monthly basis, okay. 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 So advise Ghanaians on Ghana spending about 30.3 billion on cleaner pesticides. Yes. This is very serious. Yeah. Very, very serious. I remember our past president, President Nana Akufo-Addo, when he came in his campaign, he made a promise that he's going to make Ghana the most cleanest city in West Africa. Yeah. And when he became president, I didn't see that happen. Okay. I didn't even see 20% of it what happened. So ye mampeni jomama eba beka say obespandi skawe clean up exercise. No, it has already been spent. Previous years ago. You are not talking about. Yeah. Yes, it's waste of resources. Okay. You understand? This is some of the things that when some of us, we the youth, when you get to hear or know about these things, then you get upset. Yes, these are some of the things because mean to me, yeah, they empty tax. So ordinary Ghanaian look ne pattern who year. Yes. Can you invest into that? That is it. And so yeah, because say government eboa na say yinnie huni as Ghanaians you true rubbish ne me go basa. Yeah, say yendi ye huni what you say. I don't think what do you call it? A normal well-educated person will walk on the street or be nante kwan hu edu rubber to form. People do. Those that do because has no choice. What you say? Omuni option. Onamwa dustbin. Okay. Odi betum. So this was the form. Dustbin no. Ananti sebio afri ofuanse kokobin ha. Akodu anyan kwanta. Won ye de. Dustbin. Until a year obey and the dustbin will be also full and unyobia obesa akwadampe. Okay. What you say? It's Ghana Now on academics. Yes. Persons with disability, PWDs, yes. I'm told that they are no more going to pay fees at the university level. Yes. So, what is your take on that? Wow. In fact, you're right. Mampeni John Dramani Mahama, Nyankopon Shirana Pa. Nyankopon Shirana Beble. Okay. Say, why you there? Wafa this initiative, why you there? Abba. In fact, your disability youth omu yede omu woho. Okay. They are very talented
and skillful. What you say? Omuni madi enso, omuya adie. Enti say mampeni etimi yeden. Emma akwenya we say. Okay. Omun ko school a omun yeden. Omun tia hwea. I think say you born abaso. We have to work to thank the president for bringing that initiative. In fact, it's going to lift Ghana high. Okay. Because we have disabilities that are very skillful. And so yes, Anna, we will see competitive, we will see challenge in the university level. Yeah. Your friend say among your youth. What you say? Until me bona basopa wa ya until on me yes our program in my reintroducing of road tools. Yes. Is it necessary? Very, very necessary. In what? It's very, very essential. In fact, 100%. Okay. So you from Brabby. You from Brabby. But you the bar. You making sure say your man penika say or no or bar or yen electronic. Electronics nature say or bien what now when you're there. Uncle regulate. Darby. Okay. Omudi. What you say? Enti say machines na yeti hu eye adwuma. Na at the end of the day no ye ba takes na machine no eti no ye be hu no dodo. What you say? Yeah. Any sika ya yeden yanya. Yeah. What you say? Exactly. Yes, enti me to me there I think say eye the best. But they should increase the percentage of the toll so that we can get more money from it. Okay. Can we trust or can we confide in those machines that you're talking about? Because we know that some of our traffic lights, they are not even working. And then now you're ring a whole machine to keep money for us. Can we trust that? We can. We are in Ghana. Yes, we are in Ghana. But you know, our technology level is advancing. Just our previous government, His Excellency Mahmoud Bawumia, the vice, yeah, yes, introduce an electronic gate. Yeah, I don't know what they buy because he wants us to move from one stage to another. Exactly. And aside this, if you go to our malls, some of our malls, some of our airports, they do the same. Sensor. They use those things. So I think say it will help. It's 100% what project that they are implementing, and I recommend that. Okay. Yes. So finally, we are bringing our conversations to an end. What are you telling our politicians going forward? Yes. In fact, come away dear, and can hear the whole day on its own. In fact, exactly. And can hear the whole day. Okay. To deliberate on it. You know why? Okay. They should be honest and sincere. Okay. Look, Ghanaians' whole trust is in our politicians. Okay. If you know you can't do this, don't make promise on it. And once you have been called, you are coming to serve Ghana and Ghanaian people. Into make sure say uye juma ama omaino. Omundi no kware. Ati say your politicians no mono ebi mu honoma omu kwa. Their intention is to go and make money. It's not like that. What you say? And this they don't think about the development of the country. Their only interest is to make money, is to finance themselves and their family. That is the ideology of almost 60% of what politicians. But they should think that youth of this country are learning. If you are a politician and you are honest, the one and only politician that inspires me is Honorable Aruna Idrisu. Okay. That is Minister of Education, right? Correct. Yes, I respect him a lot. Because for him, what I learned from him is that
if he's doing it, he's doing it. Okay. His policies are just like His Excellency John Dramani Mahama. You understand? This time round, let us implement things that will benefit Ghana and not things that will go into our pockets. Thank you. You're welcome. It was your for era pious be moral and I no train and common no. Maja catch you say or not ne German yourself ho pa eye na onimu odi achire ti said the isi kobiano ya no so ni etuem eti ebe dan ho na eto adwumadi no eso ye ba sisi. Say some kind ho ama yaje abofan krato na yaba anopai ye hyase no mema wonya ntie se ensemienu na yebisi ne koso ewo hanom de dikan ye budget ya anra ye kenka wo mahye bedwom na afi ne enso so enra because of budget nti no yentumi amfa pole update no amreho nti ye hye mo bose emrepem ye bebremo afi na bewa ayipoma kwemu ye de no so ebrem tikwaku yenu pious akasa pa honorable kwaku citizen so ache na dwen e de afa ho pious kasem say to say bet no kla no so mpene nyem ono kla we 50% impun na myam ya 100 kwaku asebo ye to ade acoustic to say men kan cho say brand one show ntare one pound type papa and farmer 0553075526 okay na be fi no aba be susu no apam dem top solo electricals seven kan cho say maybe I would be a light on there friend what's if na ye abronsana to aso wa ha call dem ma be fi fam ni nyina wanya ja e wo fi honum air condition installation dey keka ho nyina top solo electricals wa ni nyina e the amount 02417297 33 after so oyika ye ba bites be ma dey wo fi ba preduma ba na se oba be simpa no so na se obeye adwuma ne dia okay na se ball no ye bo hwim na se ne obe pass ball na se watwetwe bi adada ho dia na ewika ye ba bites from when I was 0548989435 Joyce Enterprise ewo Asafo YF Junction honom oton car parts car say the city bia no ho akade ewo honom original plots na kwankwoto ne ba bia we oton ade bone e de mawa utimi ko ye nana echamfo Asafo buache adima bonsu Asafo hene na himfie ekoye case e de to ma nana mo frɛ no adu sika e de maw anti for Joyce ewo 0533 680771 after sister Sandra Abba Amama Emma wakade dia obi bia will be answer the befro e de abrel ofra name 0542857566 otoma wakade bia bia will be sister Sandra e de beba Abba show fefe kwaku na no ada third match osaje for yi ebosuno no de to so miensa na Sunyan Circuit Court ekwa setena fi se ho na asem no ekosi na Sunyan Circuit Court B ekotena ira ana yenua pole na asem no eso exactly na wo mokotena ase no
ena kotoko womo lawyer Safu Duku ede betu edwa ese womo atwe asem no ede ko nano dwada etwem na wotwi mu nti womo sa atena so a de bisi bia no womo ede beba sa bre no ena wo kire se wo hwe Grace Sian ya no eye Daniel Phoebe ya ode se kan wo pole no ne girlfriend ena nam no so aba mai adwane a sabre ode ewo Senegal nti mpanifo ye ne se womo sa atena asem no so na de bisi bia no omama ya so ate no kwasem ni womo atena asem no so na kwaku na no so yakope nwa no krabre ya ono so ye je na kwan de emu odin pa nti ye hwe case a lawyer de beto abonten a de edikan lawyer chere enipa ensia na post so se omunim owo no bi boni se accused persons ni ensia enipa num na miensa no ya che wo ba ko na ono akasa de wo ye ne de besi na yensa enya enkan Phoebe de yensa enya enkan no na wo chere se emu miensa de ama bill ama miensa no bill enya se eja wo mu yesi wo mu de wo mu nam ye frasim ne bia wo so wo ba ye ba na ye kan wi na ebubo wo mu a ombedem embu ambo wo mu so a na o ma afọ mu ho edi na lawyer Daniel Phoebe eda tudwa na wo chechi mu de a kire se wo hwe wo mu asem mo kotan se wo mu di ye na miensa na eja wo mu se wo mu nko no first accused odi kan ye show ni mu second accused and a sixth accused wo mo no ye di sika 300,000 Ghana cedis and ato wo mo so nti ye mani pa miensa abedi agine mu di ama wo mo se san kofo miensa wo ye ja wo mo di ama mu tu sika 300,000 Ghana cedis 3 billion and ato ba kofo bia so na sa 3 billion no ebetuma ye japade a esom sa 3 billion no nti bia ebetuma ye car unye sika na car ebetuma som sa 3 billion o de beba efia o de beba besi press chese unye benya sika na so de aba mpanifo se wo mo beji ye je ama ho bole mu ana da bi ye je court je de ato se be ya wo nu nwane wa bo bedi adanse se yenyi asumasi no ti di asem ne wie na se bibia akoto din ya wata mu sika sa na de ko nti eno na ye de ato wo mo eso nti wo nkofo so a wo mo kodi achi no so o ye hwe anim so mo betu sika no ana mo de adekon no beba nti me ye sure se no mo de bai nti ye si ya mo bill no nti me yansa no de sika na bai nti o ma fo mo ho edi regional CID na regional CID ne de Adams oni lawyer Safu Duku na o ye kotoko panyin no mo na edi asem na chi a wo mo ehwa na anu ada sunyo se kit code B o mo kotena asem no so na wo mo ehwe ekan ye enti wa bra mpanimfo wo mo edi nsem yitu dwan de wa ko hwe video no sisi a na mpanimfo che se wo mo de asem na sa ko hwe second depo ko mo sanse mu ni na ko ta se do nya no da crop se ye kan de fro we nya santima ya sem ye gina so da crop asem we ikotoko hene na edi a enke ye hu nipa kro de na ba ne bia meka asantima wule ka me ko anke nya Ghana mai ma papa yi na nko wuli mai na me de na mamu e me fe papa wontimi me gina me twa tro me kam na me ko ye suma nko ahene wo na nanu tumi da so ye den etiase wo me gina otumfo ni me twa tro wo de ko to ye ye be postpone asem na be hu ana akwakoda ye ntia na police ni ku ma adwa e wadum akosi sen ma me ya oba ya ma ye ku we bi akosi sen kwaku eniema medra cases e ba Ghana nyina no asem no asa kwakoda din ehwe buada na wati ahwe buada na kwakoda de baabi ne da wonom ye betra Ghana sa de emprahin ani be postpone case no ada asem no de no beso mu obi na akum nipa ani e de namba kotoko omo lawyer ye dai ekoye me bra esimesi ebusua gresian ni na busuafo so lawyer ye dai ekoye kukuo mu fo so ade hye no so de omo lawyer kakra so be de ebae ade abiem ne ye hwe abranche ne na ye hu no ye de search warrant ato no so ni picture wa bonten nti obi ane ni picture na de bi ekosi a missing person obi ya kra ye nya se bi wo Kenya poster nye abranche yuko ye teso wu sesi a ye be ni poster ai ba be gina be dwuma be jeje nsa sa poster ne ye famila ye nkoforo mo down se we wodi ye we medra person ye pe na che no ni pastor na de ne ba be se ekoche no ye se yabo oba no kwadu yabo no oba no mpana ya den ya che no wa bie na numa kasa no kre no se sei e na me kunu ana me mpana me ne te ye den eye ade bi me na hwehwe ade bi ti ye great sian grace wo ni picture
Wo ni picture kwaku. When the phone answer, I told you. This is how when them picture. Kwaku enough form. Say pena pa be yin mu. Me na ma. Me ko nipa me do sa asase so de na meti so the point ye good so ma yon kwa no na me abechew. Ye to no bia so ne bansa na ko police station me pa so ko wo bia pa so. Ama ise be ba esi the hospital me ba no fa no ntu. Nti dodo say. Kwaku munye yenye grisia woni ne wo snap. Anya na ku do nkwa ne Dawudi agro mpom agro mo ye snap bi to won fa na ne mpa nkoto. Si e penalty. Ko use ya. Kwaku o use yam say. Ndi bia se aba ya be ne tise grisia o use yam. Nti e be sere. Munya se mo pese mo dan dan nsem ani no. Nipa ne kum nipa. Waje obi nkwa afiri ne nsem abra ne bre nso ye. Okay. Wagya mo frɛ num e wa akire. Ya na ehwe wo mo. Nyankopon hye kotoko hene. No ma ne nyinche se wo no ade ato no won se mo frɛ wo fa ne se ne de. Wo hwe wo mo. Na no na nche ne kwaku obi e waku nipa de waku nipa wo yudi ni. Ye ne tena dan na nye ye kan na de wo sen wo ne abo. Nti no ni ha wo kwase ne gan. Nti wo fa Ghana. Very wo fa ne Ghana de agree sian ko mi so wo kun beba. Ompena waku do mpia ba du Ghana snap na ne ye picture ni twa fa bra bonten. Police for the was am ye no se pese ni bre pa ni hu sa asem mo ni abre de akira. Picture na wo se ba bonten na ne de social media platform na ye de adumasa na nke de da ho. Se pese me si achi no. Ye we post ni Facebook ni de keka ho a. Anya obi ani be da ye betwa no so. Yeah. Nti wo free na akọ Senegal anya boda no fa koy. Ana fa bushro. Oho no fa koy. Nti Ghana ye betran wo fa boda odu boda no. Nye ni pa jina ho. Nye ni pa jina ho. Wa fa Ghana ka de gu. Cote d'Ivoire wu ye bisa quarantine. Card ni be bisa. Nti se ye nsem we ko Cote d'Ivoire boda se esi mesi apie ye pe na china. Immigration service wo Cote d'Ivoire. O ma ko hwehwe no. Ko hwehwe esi mesi na mai. Nti die na ye tu aseda. Ah, mi nyina kon na blase lawyer jinam. Ye ntwen. Ene lawyer Duku akasaye. Mman konko tie se de osi ede enchirimu no ebaye. Sunyan Circuit Court B. Lawyer Safu Duku. Abusuan yen kohwe. Lawyer ne court and akwa setna bari. Sabe di tuga na. And 10th March 2025. Yeba Sunya District Court B. There are 2 cases in court affair. The first case involving Mr. Ignatius Bafowa and then Police Inspector Gia Ajiman and Chiremi. 3 accused persons. And the first case, when you say all the 3 accused persons, will bail. Nearby, there are some police prosecutor at the court and say almost ascend exhibits. And I say, never be a police person who did the dance here or similar at the court Accra for the friend forensic audit na examination. Into almost train the reports or the outcome of the forensic examination. Into court amount of time, it's answer report in your mind. In the end, say, it is a police for here dance here. I would go. And Emma Bebre, bit me a Bibia into court at Sadia. And the case no 2nd April. Be a new one now, sir, report no Abba. Now, if you court a further direction. And this year, no, the first case here, any permanent son, and you charge them as accused persons, Bafo, Police Inspector Gia Ajiman, and one chairman, it is 2nd April. Who Princess Adam be doing now, police force near my Omadi Ako Accra, forensic examination, now report no Abba. Southern Court Beman further direction. I said, yeah, be more some. Any a bar, as some I trust me and some because they trust me and son. A friend of Grace Young. I know the last person I put for watching. I charge you on Unquan or separate sheets for frozen. And also, courtman bill last week, and I still are bail conditions and a Nipam and Sansa almost sign as sureties, Emanon. In free any moments in your crew. Number I can't count. Secure done it is so 50,000.
na baba won ntimi emiti be conditions nti ene court asesam kakra court aye na nipa mienu se nipa mienu no mfa ho se ba bi obi ate nipa mienu bia betimi abesan ama no nti eno so no gresia bia no so sanity nti court so de asem no ahye 19th March ya ukoda ai bai na wotwe se yensamra na oma further direction nti lawyer ne court and across now. Ena yete ninka no. Aha, nti kwaku. Lawyer kasa na ode atudwa. Ese court se second April. Ena omo besan atena asem no. Na de chi. Se second April so you lawyer. But said we you lawyer. Sanse kotoko you dia. Na IMC chairman na apinkra kosi egua. Kontomponi afere hene. Na enso ya de papa na wotwe dem yedem ntinemu a kosi se abusua no kopɛ wonde hye no korabre ewie ye osabetena eyi paso ma eyi ne tui eye eda ya wada no na yebese lawyer Asafo Duku se omumfa wose anya woyo obi de hye wo ene ya won second yakunu wankobɔ krono no ne bia ya bo na kunu se bia okonfo wate ase kotoko ne kwakodi agro no wodi nachi ba bi asante wo no se bi ho no no so ye den Ewo asante sunsun wonimu asante mai kotoko ani bibia na botire ye ne naso ni wedding pictures na Talia na sha brand nyina kotoko na God bless the king the egu we see you reform the same nipa obi etima gene nkwa afre ne nsama kwaku yama yani ni akire na nipa bonfo fa kotikwa so di sai wo ne yanko chita nipa na yede emre yewura na se ba bia mra ne de ne besi bia na ye pese bampo ne wo se ko sen se kan ne kra be pene so santi untimi ni obi nkwa afre ne nsama me de sam na de nka mesere ma hama so konfa mra kababua okwanya free hawi kwaku sane ma na free wo no so na ma nipa bebre anya saa tumi no edi saa adwuma no because so okunipa na yakwa ko jeli no obetena se ne maame ne papa no ho na bebo ne baba to ne so no atwagu kwa kofa nwula baba ede ya daddy oti prison wona woda no yakwa koma na aduane ayede edi enti se emre bi beto so okunipa beku bi dia ye behwe yakwan yi wati ase samla ndawa enamuna edi beto timamufo so ka enti ya nhye no so se kani ka wo obi sika twa bi nsa ye chewane de odi ato sa ha na otwa ne etwa odi eboko ye ja so ko na kama oman ni mo ye kakra Iran ne Arab countries ni sa na ye dey wo ho emfa obi ye gbo adwama ye beku a sa na nsese na ebesi de Iran emrance san da besi ne obokro no ye chewe wo si eku a sa na nda so wo se ekosen eku wo si bo otu ebe bo otu eku obagina woni ye sen emra na huntwa mu da eno na amakuru no omo so nyina ye righteous omo bo abrabo tren ne ye dai e wo kuro nim because ono nim sase okogbo adwama kofa abofra woni mfi du wotwe a ye be chene ku na kwatwe onkoye enti pa ntempa na abofra ne didu wotwe na no waye ne ho ade no waye dai no wotewo e ma adwama so te wo ba sam na ne yesi wo e na de ndie right eno ne ene right of speech right of one right of freedom eno ane ye ne Ghana right na ene amo obi kum obi a oni send right ni say e so sa kofa lawyer wo ku nipa no kofa obi so beka bi ma na wo lawyer na me begino ti na ti menhia wo de wo ba fa lawyer bla unya asem menhia fa lawyer bla so wo lawyer e you tu se be impede so tu me sin sante hia e ho no wo kum nipa e wo si tu fulu so wo se do ma ban di ko jelus enya afi ne e kofa lawyer bla wo kum nipa mo man fa no ma no 28 years man ko dem straight lawyer se me ye na to atwa enu ne be boy ne be tena na right obi wo kuni pa no se ko fa lawyer ti we wo kuni pa wo fa obi so be no reason ti okun wo reason na wo na mo ni pa ko ya na san ma wo tiwa na dwene ho asa mra bi le Ghana na wo se Ghana constitution also my amend the constitution go o de baby ye nya de tie se eyi na se no ye Ignatius Bafua ewua odin san about ye by 5,000 50 million o manye ade ti o manye yenim se yampa na se yampa nti na no accord free setna no na ye nua Brighto television ebusa no se eye no kra na se nya no kwenti Alex Menu oye kotoko mo anu baako ya na ka fonu committee no ho na ono so chechire mu di nti a o mo anyiska so manyiska manyi interest to answer this pole yina se nyantie se enkrafi eye insuatreman eye mpani for ho mi chiremu ya wo mo eye president na se team owner
Ignatius Bafo ne nsa abode se anka kotokwanje enokre se bae kotokwansa kai anase ade na makra you see, we've been trying to comport ourselves. And in trying to comport ourselves, we don't want anybody to annoy us. And person be a share bufu. On the day, Ghana this kind of buy was a friend to me. Father ball as no. I became angry all of a sudden. See, I have to move away from the Beno watching. So they are main cast. Sike free all by a power no so first canonco. We don't need honorable why Ignatius Bafo honorable. Honorable to super never made this our night at all. Honorable. It doesn't befit. I will require befit. Honorable that is obi a odi hunni. Sanity enti catching is on fat and coin now polygraph no. For how long did it take him to attend my Bible until with this where it be a console for? We don't have anything to do with them. For the fact is, we don't have anything to do with them. So we do with them. Not a by check and our physical cash. Now 5,000 cities. And we told them, say, 5,000 cities, they debate request fully and he was sacked. Even though once upon a time, no second member, but he was sacked from the funeral grounds. When he empezar a for after I'm 40 no. Now say we are bofu as he happen why yes you never be baby this. Me busa we sense enramian ntia say sikaba be come on sa every honorable Ignatius. Me pass the whole world obi a church ni for this can buy catch unfair this can command. They need somebody bia. Any impedance. What about bonds 1 trillion crazy impedance. You don't need his money for anything. No. Chairman my nase. Interest to answer this pole yinas yantie say enkrefi instructorman empany for ho me chiremu ya wo mo president and as a team owner Ignatius Bafo wa nensa we abusafo eti Alex Menu kotoko emeburu ni bi kwekwe na so chena sisi kana ma ya 50 million sabi something wo tu bo se tu akotoko ye ne dia yes kama wo bro sa sika no sika ne ntimi meto ni pankwa something no wodi ka say ye fa sika mpo ni ayi ni na bankwa ni pankwa what you say wo kum nipa awie da bi o de ne ye kwakobo bo eye isu atere ho no eye den na sankofo no nyina ba sa stage wo that's the question eye den eno mu se pole eno ma target na den ko na pole nko no mo target se we de yinkunu nya dai infri ho no asantimanti anadi dia bisa wo ya asantimanti deda ya obi ahu yenti no mudi ku abrante no ana ye di enti na pole mudi ku no na wakota 50 million dia ba wo na kotoko sebi ye na apenkra kosi awua kuntompo ni afare kotoko IMC chairman wo ni 50 million wo eno ebe yende eno ne be kotoko team ni den sebi obre boko no kwaku eye lose and win and a Ghana Premier League the ebo. Ye pa ade be promote Ghana Premier League. E wo se wo kokofa kotoko. Me kofa has. Abrante pa wo tie kokofa ebi aduana stars. Na ebi obi akofa tetima. Na ama na ye de. Na ama ade na ya akono aye lika. Enti se me no mienu nyina sa ye ho gugu kotoko. Ye se koso kotoko. E be da ye de. Support other team no. A promote Ghana Premier League no. And to pole be die 247 no already wo so kotoko. Ono kotoko he. Oda ne be sheet kotoko ne se so. Yeah, ne brush kotoko ene go ho ni paste wa kire kotoko aye de egu ho de ono no ye no e dia promote team awo no ope no what I say ene obo ya ye ni awo ene ye Ghana ko ba bia Ghana ko kodi va ko bo afon wan ho wori aduane no wosu wa paint ne ho nya Ghana flag ene odi aye ne ho no kotoko so ko ba bia sada police ye de address de ko what I say send people we ku na firi wonom Ghana Premier League yesen edure hin nipa ye pe nipa mo promote Ghana Premier League wo wati me ko yini pa afiri wo a wo ma megina wono me kura flag mpo se me kura nsu atre flag ebehim what is kuro no na ebo match ndi ba ho ma be ku nipa ko why okusa na ma we nyina se 20 mi ntwa Ghana Premier League be gina on se da so gina be gina why na Ghana Premier League na African League kura ye hu Ghana wo musen na obi atu mu as was me dia wo me kuro mu ni me promote nti wo dia wo kuro mu no e na wo sa wo ye sabi and this new people say omuye debate twa so oni adia eno nche so mkugu parliament wono ma dom kuma no dom kese no fan ko yemu o da bi omo de yem komu omo sere ye bia maka to say wo ma yeku mo party bi mo wo kwa ye bia metena meka me komu wie ya after market no omo nyina ko share one side na wo sepe didi tun say didi bibia Yera Mahama speech 7 January one just more kind when you for the dim komo 247 for o mine no as no be our party nko obi a party what you say
we ko ye campaign o jam we echi na we ko ye campaign o jam we eno nje so mo shi o mo fa tuo ne sekan nko kabi ma men kabi ka wadwen na men sabi efie ne fie nka nje za bontisu ni me de me fa nko je ne ye si ye Ghana Premier League ye bobo nti ye nyina ye kokugu house so a ma ne ko support kotoko pole je ne wonye biem e je ne wanye na ka te pole bo abrabo bo no ye ye nti kotoko hin go tu vo se tu bit me sini wa ka se ne man mafa ngobeye o ya brante bi ono no ne ma bone na o Wallace wetima be gina bonte be ka se okowi base ne kokun no yani e se de abusuafo de ade asoma no duabo no kwaku busu eboro omo ko abusuafo busu ye na nanom de no na court so ye be safo ye be sere na o ye ne de e de aka ho amade yo kwaku de wuchiri akoso ya black Chinese ono so afa lawyer de ono no isusu se oni hu bi no ono so afa lawyer na ono so lawyer ekasai ade nti afa lawyer se so o nchechiri mu odeba so no ne kun no nti so afa lawyer ti se musimi me ni hu bia o so ne lawyer so kasa de ma no aha nti ono so afa lawyer na ne lawyer so de nsem bi tudwa mama yenkohwe pacho ede no betima chire mu kakra this year ya ene no pay yesan eba court efa instructorema FC ne kotoko ball no a enam so a guy bi a yefa ni poli obi ewo no sikan no na ene de no na nipa 6 ene wo police for omokwadu omokwadu krata no so no saa nipa 6 no first time I eba court no somewhere last month court ema omo nipa mienu bill ema le aka no miensa no ye de krata ebeda court say esre court say court ema saa nipa miensa no so bill enti na court esi ejina ewo saa bill application no ho ti anopay court ama saa nipa miensa no bill enti omo bia no court say nipa miensa embe sign bill no emfama saa nipa miensa mo bia na out of saa nipa miensa no a ombe gina ho assign bill no so no ese omo baako ede krata eche say bill samwa eye 300 Ghana 300,000 Ghana cedis no saa nipa no bitime tue ska no enti court eto asem no ahye second April says ada no ye be san ato aso enti but court say saa nipa miensa no a anope wa ma omo bill no ma omo bia entu kwan emfre nso atre ana sunyane emra asem no eda so edan court no na every week bia no omo mfa omo ho enko kire police for no twice enti anope sa na sie omo nko kire police ewo omo mfa omo ho enko kire investigator no a or case no so in this case ultimate report no what say if you get me report no police be or my no additional police Jesus Nyai police regional police headquarters when investigator no enti court say omo mfa omo ho nko kire regional police headquarters investigator and now police nya ho bia no at least twice every week kusi say let's call date no ebeso I'm patrol bit me actually 300,000 Ghana cedis each person and I say 300,000 Ghana cedis e cover bia and 3 sureties no so each person be at the back over and I say and so cover ye ma nipa miensa bill nipa miensa no a court e ma omo bill no so mo bia no e de nti akoso ya black so lawyer naija akote ne kan se ye ko du ne de ye dey bo ye nka se ye nya esabi adanse ye che se wo no wabekum ye nua be ma na ekuhwehwe mu hwehwe na nana mu be yi ne ka ho de a se de Wallace kopa na no yi ne ka
esi adwuma no eye nisuo no honhom na sisi eye pa atentene ne dia justice for poly work na eye no enim se mfa so be de e be so ama ye eye na no ye omo de e na nisuo nso ye rasafo doku eye ne de enti e ba na no side ho bo mu de a ene wa jejeje obi nsi turu ma to wa what ya se na wa je na de atena oboko ti obi eye kwa dunia de bo no ho kwan so de ne lawyer ba e be yi na no kwaku ma memfa we ntwa to na no na samates ne baabi ani wo match ti uzo mefo kukumu na akọ enti wo mo ekọ no ayi nso atreman mom ne samates wo match wo baabi ani ti omkwakọ bobo no mo na kukumu mefo kukumu na akọ ana brante bi ani di do se ekofo wono do se asema na chia obema ne de ani a enti ogina koto ayi nso atreman fo no se wo se wo mo a de omo de aye pole ne kotokofo na nye enti wotu omofo ese omo empachew omo pekwan papa bi so na omo mepachew na we no kire se tama kan dru station hono no o de me yedi kan konko video no sum ni mu na omo twe kan no yedi kan ko video na esum ni mu no omo twe kan no na ewi anya kwa brante nso asem no so ti abusia forma yen ko hwema ye twa mo e twa de squad ansi omo ko ba bia ko bo wa tori sabatis ko vo twa wo ne o ma si wa ye twa mo e twa de squad ansi omo ko ba bia ko bo wa tori sabatis ko vo twa wo ne o ma si wa ye twa mo e twa de squad ansi omo ko ba bia ko bo wa tori sabatis ko vo twa wo ne o ma si wa ye twa mo e twa eti kwaku say the kwaku si tedwumre no omo bodompem ebochenku ohuza na omo aba enti omo ba se bedru hono mo a ene ni abrante ba ko de so ne ne ate ona ni mafutuo enti obetu wonu bofo ene okotare ka hono ode afutuo ede e ma wo mo ya mfiu ni tu kan ye ko yanim no wo sa dibrika asa atoa wo mo e wo mo joint a won ko gina ye ene ne wo ko ro be so be de be wo o ma sa gbo bi men so atire mai pa na wo bro brati na bi dan brada na wo chese kukom police e chi no fi se so atire man fo ne e ka so ye kronfo omo esa obodutu kronfo e ma kukum police for chi te chi no hu se oye kukum ni na no na akoyi ni kan ya bro no ene e de na ba na no bi chwa ko de be na ko chi de jasa se o fa cha opa ko so what's who what about why who jam se de so be sia ka so be sia ka sem no na ya oya e na mo ntimo no asem no mu nyansa se mo de mo be ye no nti na se wo si na e hyi na wo so mo bo na mo si no so citizen consent what you say consent citizen ko kaleja ya to yi na akoyi ne ka akoyi ne ka wakadi yi ya bororo na o de sebi to yanim inia bright television enim na umyenko tie se de o si cheche ni se modify se de be bra cheche mi sa na tie ese eye yeti eye yikumu ha encheye ene eti se eye yinnua na poli okasama eye kotoko abusua ekuo no abuko new eye isu atreman kwa kokobobo ema isu atreman fo krobukura ka ase omami no ni nyina so ka ase mbi se ada se has be ko redigesi de enken so chairman enko redigesi no komfanya ni sika eye agoro yehu ya ne se oma on se kan ekunu eni nipa oku no enti ama abufuo ababa beto eye kukom ha na asem ni nyina siye no sabi isu atreman IGP omu nyomu tim akukom ko de mo bi ko mu so o fria omu so fi kumase omu ne asante kotoko ene di nsawoso nti ama eye abufu ababa be se eye boys ni mana yitu ni meso mi obi a me ni yitu ni di akwane ba a ye kwane ye ba no ene mu se nsu ateman ababa se twam se omo nko se eye ntifudi wa abejafo ebi mpo awure na afie ana me ka me ko gira baas na maka mo se ni ya de asie no nka mo mfa eye letter ana official mo mra yin fe be kan che na nanom se madawo mo de sie nsu ateman eni mo hwe nti enyi na beti ba hwe amatenten ya de akoso sa na meri nyina ya de entimi sie eye aguna abusua mo ntimi amerika bia de ankyere wo ne momu ne eye ko bia sante kotoko tim no ana edi nsawo so mi wa so no sabio na na poli eye na na Francis ofeye abusuam a wo so di o ma nyina ma de eye yi ana me se me kwa ka kyere me se mi nua
se se na afie dia ye se yi mo mu nyina afiri eye nsu atre e de aba bia ni etie kwa we de be poso be kwa de mo beba na wan hwa na e bia ye boys ni bi mu etima ba be ne ma bia ense mfata nyina se pese enom asudie ebuom na ntika me gira mo kokoma babom pini ha te budu no be kona me se nka me ka chere me se bas ni nyina na nka me ka chere panifo se madawroma mo pelete bi ana mo panifo bi na mo kokoma yimfie na o sai kokota chi o na mo ne ma be di komo sana na asem na esi ye no enye ebo apaye enye bibia nti badawroma mo muaye na bia mo ni yutu de enkasa na asudie de emra na nipa no di sa nyambra sem no ye ne be kasa enu ani onua posifo ama me kwan posifo so oma me no mo di komo ma baas ni nyina akoi e na mo se bi do mo chi anya hwe bi babia ni dia posifo ebire oho baas ni besi fom na bi nyina chi ni press na de edi komo na asudie ba ye du babia ni foresi mu wa aposifo na se me konfo kukoma posifo eya wisdom mo onu kika no oni aposifo na aka no moto kura me de ba no omo na wo me senka no kwateto na nka bia de mi kukudu eya bari aho na eya babia ni foresi mu na nimia aposifo no bro best 100 ade ya me anwo ba me pese mba be stop bus no me pese me di tuo me di sikan e ba be ni wa be so me ko no bibia nka mo nyame ne me dansi ni se eya ade ba ko pe bi na ede me ni maduane na de me ni senika na me de makwa tu etuo enti me de me ka kire mo se madawroma me mankose me kwa kotutuo me kwa kotobuo me ni sikan me ni tuo me ni ajan support for say me o say ku man don case me to buo mpo baat ni ma amfa baat ni ma me si wo ne ko yi ko twa baat ni si an ko se tuo ana sikan bo ma omkoko jeleme enti support for me abale mo say da bi sade me ye no e ya de me kwa na me buo nso atema ye de be team no e no manti man yi no be da putu be say 100 on be bu mi tetia me konso e de anko bu mi nsa isam no kasa me jira me mfi nyina me ya ana nana mahene o se on pass mbone o pass nwie ana osoma ye ne manfo a etimi abutuka ade ne yababa bi ekukum atwie mu te de mbeka nyina ne se isu ateman eno mu ni asem na so mo pentokwa de a kukuman enye ready se eno be kontokwa se yitu nyina abofu se ne o ma isu ateman e mama bitwam ha afo ne yitu ne de e kasa ti se so ateman e obi bia na so mo ti abebuo na so mo ti kasa de na sa asem maka akere omi o be di so bia ebetima abo mo league no omadu akire na so muni so dia ene oma obojejirege said e me bra kire me sa na tie so tema mo anya ade ade wo ye mrante nyina na ye fa abrante na bo bi de kai na menti ase abrante exabi de wo kan ye papa de na kwa ye sa se se wo si o de vem bas ne ko na wodi akire na mfa ko ba bi ani se wo kwa ko gina bas na se tuo mo fo na ye team manager ana kro mo yin na soma no debi de o ye ye so mba o sina duan no nkwa ne kura no onkra weapon bia so obekon current situation na isu atreman tension wom enti ekwa di agro ko jimijimi sebi se bia buba be ni bibi aha because you see on na ne no mo nation FC e wo match yeah se omo ba hanyina omo yam do mo hwim omo yam sisi wo mo because kumase fo isu atreman otumfo tuye fo kotoko IMC chairman onso ide atu nipa fo enti menye so obi be support nko akofa bo de akọ park ne so but se omo no nam no ma omo yam omo ti ko aye dudududu no omo de ye do mo de na enti se krachi wonya kokuduro edu ma chi na musum we forest we mi se me munyina ka no tiefo kwaku ko se bi njo to ni mo ade che wa mu de omo pole ni de na kumase fo boys na kuma asi ahuri no omo ni so mo baas ni po na mba bia na mo yam kra dai ese wo na wo de wo sa de moto san wo agi bebrebe bo mo tirim te bese police force so ay ko ya mo so mo ko bo akọ so ya ko mfo nti mo ge do dina mo ya dia no wo no na dia no nkwa ni kra na waye bone wanya ne de kontokwa ha onya brante hene ya suna na nanka se ko to dia dia wo resu gogodi wo ko na ko ye o pole de bia nka aji wani so kan gina ko yi mu kra mpa wo kan yo manti wo se ka o twa so o ma sa chesi wo mo Samaritan bo wo be do ke na sa se nko wa bere pa wa do mo mfa se nto kra so na wo ma ho me kwaku ye besere omudi akira ye besere ye bia lawyer wo kwa ko gina mu dia da safu doku ye besere se on fa na ni akira asem na shi kaka ma na afin so kukom traditional council na nanu wo pole dia de ye okukom what you say this year no maku na to atwene sa no enti na nanu so so nya omo de e be ma tentene ni nipa okum pole de bese na nanu mo anko yin nya de na ni so de so yura safu doku kotokola ya no so eni akiri enfama yo enti osayekofo me so nkudu o machi bi o me fa kuku ma ko hen hen akobọ mo bola o mu kwa ma o mu nko
mpanimfoɔ bɛhwɛ no mo aka ɔmo asɛm unni tumi bia so ko gye ɔmo baase de kotu ɔmo fo ɔmo mo nim deɛ yɛ ɛne deɛ nyɛ yɛntɔn adeɛ acoustic guitar and papa nyina when ba be pam e de amount e was 0553075526 what the measure na be fi no abesusu no pam material na open no suma na no akwakoto no afi pam e de agro bia ye bia wo top solo electricals and so ya sene bo aye man kan ye da so nyina ye de ba be som wo wiring air condition installation e de keka ho nyina top solo electricals and ye nyina e de mayen 0241729733 top solo electricals but o you can have bad beaters so you can be bema yenton ma obi a wonya mfinhia dum wotwe oba a wofa afuro nom bi oba a wo ma abofra no fo onka ho wada roma de esrew wonya 18 years anko ho anko no ka nkyere ba owura ne se me ba to nya 18 years ntima be no ma mi ko obegwa di usika oyi ka ba bi tese me kan to se from 0548989435 and after to Joyce Enterprise ewo Asafo YF Junction one man owo 0533680771 oton car part original plus on akwa faba ka ho ne ma bia Joyce ewo bi o de yan say o be friend number na me de ma on 0553 680771 na Joyce e de eniema no so aba ba bia owo sister Sandra enso so aba ma ya ho niema ye hye asomade komade de keka ye ho eni gatantentan a mo friend pon so ipi sister Sandra akwa bi e de avantade kala bia bi obi wo material so cotton papa bi no akwa ba adwaman so ewo eye cotton cavet idru ho no ma offer sister Sandra 0548 857466 offer sister Sandra obejo so na baby bia obi a wode wakade no abrel ADUMASA TV online Facebook TV YouTube ana ADUMASA media general baby bia ba frɛ djuma bia wodi bia so frɛ ba bɛbɔ ehu dawro ade amafo adwade wade tonde ne fa bra ne mo hu dawro emfa ma afei so wo ya ye fro wo pɛsi ebetwa efa good drive so yenya magazine yenya ede na wo pɛ film kɛse na wo pɛ ana ADUMASA media bɛba wo frɛ ya bɛba be so mu number na be go screen so ne bɛba fefefe ne ye ne wo aba be di djuma bia wo pɛsɛ yedi yetwa yetwa ye fro bibi bia na efa camera ho de yetwa ne nyina ede be go pen drive so de ama dachi o de aye enkaidum ama wo ma abenya bi ahwe kwaku yeda se aha na bebe ma ye kwan ama ye di dwumadi ni nyina aba na wie ye wo fose kokoben e wasante mantem mo ye sponsor so ye dama se bomodi na e social media handles ni nyina so follow yen e wo so ni nyina ADUMASA TV Facebook nko ana ye ADUMASA online me din that is hene kwaku me ni me nua be ma aduana de hye bidia na mo mo enitia adehye